En el Bosque Alegre vivía un grupo de animales que formaban la banda musical más ruidosa y divertida de toda la región. Estaba Fito el sapo, experto en tambores; Mimi la ardilla, que tocaba una flauta hecha de una rama torcida; Gaspar el mapache, maestro del violín de hojas; y Tula la tortuga, que llevaba el ritmo golpeando suavemente su caparazón. Cada tarde, los animales se reunían para ensayar en el claro principal. Pero un día, cuando iban a comenzar, Fito pegó un grito. «¡Mi tambor ha desaparecido! Sin mi tambor, la música no tiene corazón». Todos quedaron congelados. Fito era dramático, pero tenía razón. El tambor era lo que daba vida a la banda. Gaspar, siempre sospechoso, alzó una ceja. «Seguro fue el viento. Ese viento siempre anda travieso». «El viento no se lleva tambores», protestó Mimi. Tula suspiró. «Pues tendremos que buscarlo, y rápido, porque hoy tenemos concierto». Los cuatro comenzaron su búsqueda. Revisaron nidos, cuevas, montículos e incluso debajo de las piedras más pequeñas. Trabajo que le quedó perfecto a Mimi, la más curiosa. De pronto, escucharon un tum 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 muy suave. ¿Escuchan eso?, preguntó Fito emocionado. «¡Ese es mi tambor!». Siguieron el sonido hasta la laguna brillante. Ahí, sobre una roca, estaba el castor Benito, con el tambor entre las patas, tocándolo torpemente. «Benito», dijo Tula con voz calma, «¿por qué tienes el tambor de Fito?». El castor se puso rojo hasta la punta de la cola. Yo solo quería aprender a tocarlo. Siempre los veo divertirse, pero nunca me invitan porque dicen que soy muy ruidoso construyendo mis presas». Todos bajaron la mirada. Era cierto. Benito siempre quería participar, pero nunca lo invitaban a ensayar. Mimi, que tenía un corazón enorme, aunque un carácter chiquito, dio un salto. «Benito, si querías tocar, solo tenías que decirnos». «¿En serio?», preguntó él con sus ojos brillantes. «Claro», respondió Fito. «Mejor un tambor prestado que un amigo triste». Entonces le dieron una prueba. Benito tocó tan fuerte que espantó a un grupo de pájaros, pero también hizo a Fito reír como nunca. «¡Perfecto!», exclamó Gaspar. «Ahora sí somos la banda más ruidosa del bosque». Esa tarde, la banda del bosque dio el concierto más divertido de su historia. El público aplaudió tanto que hasta los árboles parecieron bailar. Desde ese día, nadie quedó fuera de la música. Y Benito, el castor ruidoso, se convirtió en uno de los integrantes más queridos. Enseñanza. Todos merecen una oportunidad. A veces, solo necesitamos incluir a los demás para descubrir talentos que no imaginábamos.